Heta kengê em dêyariya dînêt êkûdû keyn, heta kengê em rêzil êkûdû nagirîn, heta kengê em îhtîramê dîna nagirîn, heta kengê. Yanî min meqte'ek dît xwezî min nedîtba. Hendekê çûne dêrê Elqoşê û ew dêra mezintirîn dêr e li Elqoşê û muqeddestirîn dêr e ku gelek gelek bisilmanê diheyn tiştekî divên tunewêrê çêdibîtin. Wên biçîk nabin gelek gelek miradê diheyn tunewêrê hendê ew cihe muqeddes e miradê we hasil dibît çêdibîtin. Bawer kin hendî hend muqeddes e ew cih yanî sehkenê çend heta vî dereceyê muqeddes. Şinê hîn çinewêrê stranên xwe dibêjin. Şinê hîn çinewêrê yariyê xwe pê dikin. Boçî yanî? Boçî? Em mesîhî çûne camiê ve me stran gotiye. Em çûne camiê de me qeşmerî kiriye.